Chini ha, Chini power, Chini administration, Chini culture, Chini kok, Chini sason. Obo hai ingnani nangmani jagao Chini mani kok no sanani sedasi sengsi ulta borgoi permission rojagi tongsu. Sengsi ulta bini kubuni dofa bai bu sal kok borok sal bu sal tamo sal abai khaijagi tongsu. Kok borok sal ni mungoi bisi bromno kok wanjai bai English bai siyei fiaba kok borok word sada use khaijagi khainai Siri Tipra hamkrai bedek ni rangno tribal welfare department ni mungoi rang tiklai soklai burung tongthogoi kubuni dofarok se tebu rang seklai chalai tongo abono songkha tongkha jangna nasa kok kroi fiaba kok borok ni development ni bangai kok borok university kok borok school kok borok ni literature ni bagai jagai library kaibse khaijaka kok borok research ni bagai kisa bisa workshop ngo cengsengra fiaba soi no kok borok no 8 schedule dawoi kok borok ni development ni bagai samungta de tangkha yaksi bodol ni sarkar eba tabok ni RSS bai toidol jak sara India no Hindustan Hinduism tei Hindi bhasha ni rastro snamnai hinnai kongthai bara rogno sikmanai hinnai tabok ni katal haste hafang tei kendra sarkar ki jati jatiyo khaba aigini ingkangke bangla bai khamka pano khainai ni disputed khaitonika left wing te left ni dalal ti prasarok tabok ni hingkangke haine hai BJP ni mungoi BJP ni dalal enggai te BJP ni bising te BJP khainai paksang tiprasa hinli atak bonobasi si hinjak tongfu waise ke jonojati hinjak phu jone jati bufa jati kaisa busa jati kaisa kono jati thik na krei amo hai hinai sak no nokha saka khukti musoi mukhango resar nai rok tabokhe devanagari hini tongfika kok borok divos ni mungoi kok borok salpalai ni mungoi tiprasar ni bohok tan froi fiaba mungsapano chini tiprasar social development ke khayawai nai rang loklai lai tabok kok borok divos ni mungoi wansar no chalai fiu nai muri kumon dofan chalai fiu nai abo hai sal ni bangai ang tongthike khatung gaisi chini tiprasar je salo chini tiprasa develop tiprasa je salo chini amsayo town kotor nai chini amsayo chini tiprasarok nijeni sak baithang yathek bai basai nei business kotor khaiman nai Shillong Bangalore Guwahati thangai nei bini plate suran nangya khanai phataro thangai samung tangnani bini hajira tangnan nangya khanai je salo chini orono chini tiprasarok self entrepreneur engoi basai manai plus je salo chini oro sukjak borok rok leadership engoi tuidul manai borok rok development khaimanai borok rok wise gnang borok rok je salo bokrok basai manai a salo sang khatung nei hesi obai sal rok ni bagai ani kono khatung nani nangi hesi chini borok no thokai jak mani bokrok bojak mani sal rok ni bagai hambai